kita pergi berpetualang lagi. Kali ini kita mancing ke laut. Sekarang pukul 5 kurang. Kita mancing di sini lagi. Pindah spot baru. Mantap. Kita baru dapat 2 ekor ikan mas. Kita pindah lagi ke sini, spot yang baru lagi. Di sana kita tidak dapat. Aduh. Kan ngeri. Selamat sore menjelang malam. Sekarang kita mau pindah spot di sana. Tujuan kita karena 3 spot kita pindah belum mendapatkan hasil yang kita harapkan. Masih dalam belum laut lepas sih. Mantap, kita pindah spot baru. Mantap guys. Kita mau menuju sana. Oke, siap. Berikutnya di Seberuang ini air sudah jernih nih ya bos. Nah, itu pemancing di sana. Kita tunggu setengah jam. Kalau tidak dapat kita pindah lagi. Kalau tidak makan di sini. Mantap ya spotnya. Ini belum laut luas. Sudah pak. Alhamdulillah. Ini kalau kan tentang 9. Ini hasil pancing kita ke laut tadi. Ikan 9 dan udang. Kita mau makan malam jam 12 pas.